Bonn apremidi, nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 23 Avril. Dan bilten apremidi, gouvernman pe fer analiz pour vwar ki mannyer serten sekter pe ganny afekte avek sa sitiasyon lager an rezyon Mwayen Oryan. Travayer lanvironnman i ganny plis konesans ki mannyer pour ranforsi lalwa e nou pou osi annan en size spor lokal. Annou vwar bann nouvel an detay. Gouvernman pe fer analiz pour vwar ki mannyer serten sekter pe ganny afekte avek sa konfli, sitiasyon lager dan rezyon Mwayen Oryan. Parmi bann desizyon ki'n pran yer, Konsey Minis in aprouv en seri mezir konsernan lanplwa, an partikilye dan sekter tourizm. Vis Prezidan Sebastien Pillay in eksplike dan en konferans lapres bomaten ki lo sa size, i annan trwa mezir prensipal ki zot pe travay lo la. Premye mezir, nou pou regard lo lanaliz ki bezwen ganny fer pour regard ki mannyer sa bann sekter i ganny afekte, ki swa sekter tourizm oubyen bann sekter ki konekte avek. E pour regarde ki tandans pe annan an relasyon avek bann pert lanplwa ki kapab arive, bann redundancies ki arive. E sa i en letid ki pe ganny fer par Departman Lanplwa pour prezant sa. Once sa i le ka, sa otour sa bann pert lanplwa, ou bezwen osi kontrole pour vwar pour dir sa bann redundancies pa pe en loportinite ki pe ganny servi par serten akter dan sekter prive pour zisteman fer redundant en Seselwa e fer antre en etranze. E sa i en keksoz ki nou bezwen monitor e vey byen. Alors, nou pe regarde dan sa premye konteks pour war sa lanaliz e pour met sa an plas lenformasyon pour monitor sa ki pe pase. Dezyenm keksoz prezan, i annan pour fer avek provide loportinite pour ki biznes i kontinyen grandi e krwasans i kontinyen ogmante dan bann sekter kle kot i neseser pour siport lekonomi. Se pour sa rezon ki prosesis ki Minister Lanplwa pe met an plas, se pa fasilitasyon, me osi, si oule, en priyoritizasyon sekter kle ki ava permet zot pour benefisye avek prosesis pour anmenn travayer pour zisteman pour anmenn plis devlopman dan zot sekter. Me Minister Lanplwa in fer kler ki nou pou konsider loportinite pour Seselwa osi an relasyon avek lanplwa. Me i pou bezwen en balans dan serten sekter, akoz i enportan pour ki bann sekter i kontinyen fonksyonnen e ki nou kapab trouv dimoun lokalman pour travay dan sa sekter. E trwazyenmman, i mezir an se ki konsern sa work from home, linisyativ ki gouvernman pe pran, e gouvernman pe analiz sa linisyativ lo son kote pour vwar ki lenpak i annan lo bann kou, e ki mannyer prezan nou kapab demann sekter prive osi pour siport nou dan sa konteks, pour redwir kou lo litilite, e sa i enportan. Akoz? Akoz pli ki nou war fuel i ogmante, bann kou servis pou ogmante, nou bezwen rod en fason pour nou fer sir pour dir nou osi annan ase mwayen pour nou, si oule, balans e mitigate sa bann diferan sanzman dan pri. Me sa i bezwen ganny fer an konsiltasyon avek sekter prive pour asire ki sa pa afekte prodiktivite. Me lo kote gouvernman, e la mon lans en lapel kler, ler nou pran desizyon pour work from home, i bezwen annan delivery. Nou bezwen fer sir pour dir servis i kontinyen delivre. E se pour sa rezon ki serten minis, enkli mwan, akoz serten minister, nou pe pran serten desizyon akoz nou minister i sitan stratezik an relasyon donn feedback dimoun, i neseser pour nou dimoun la, obor zot file, obor zot bann masin, pour zot pe donn zot feedback dimoun. Pa kapab dir ek en dimoun ou pe work from home, a donn ou feedback Lendi, non. Pa akseptab. E nou pa pou les sa arive, e sa kot sa i arive, si ou fer li en fwa as en fot, me ou fer li dezyenm fwa, nou pou bezwen pran aksyon disipliner. Pa akoz nou bezwen pran serten mezir ki sa i vedir pour dir nou pe donn en long weekend tou dimoun, sa i vedir prezan weekend i konmans Vandredi. Non. Zofisye Departman Lanvironnman ek lezot lorganizasyon lanvironnman in ganny plis leklersisman lo ki mannyer pour ranforsi lalwa. Sa atraver en seri sesyon formasyon ki pe fer an kolaborasyon ek Departman Lapolis. Vincent Marie, Depite Komandan Public Order and Tactical Response Unit, sorti kot Departman Lapolis e pe donn formasyon lo lalwa. Konman bann dimoun ki osi anforsi lalwa, zot annan bann lalwa ki tonm anba zot ziridiksyon, ki pa nou lapolis ki anforsi. So i enportan pour zot konnen en pe zot pouvwar e ki mannyer zot go about pour anforsi sa bann lalwa. Akoz parler, souvandfwa, aksyon pa ganny pran akoz bann dimoun pa neseserman konnen ki pouvwar zot annan e ki mannyer zot pou go about pour anforsi sa bann lalwa. So basically, sa bann sesyon i pou en pe pour aprofondir en pe dan lalwa ki zot annan, e ki mannyer zot pou anforsi li, e ki pouvwar zot annan, ki bann steps ki zot pou pran pour zot deal avek sa bann keksoz. Akoz alafen di zour, the end result i sipoze anmenn zot bann case ankour pour zot ganny en prosekisyon, e nou konnen letan dimoun i ganny prosekite pour en lofans, i vin konman en deterrent ki anpes lezot dimoun fer. So, basically, zot in vwar dan zot kote ki zot annan en pe febles sa kote. So, zot in apros nou departman pour zot kapab ganny en pe konesans dan enforcement of the laws, e ki mannyer zot pou enterpret bann diferan lalwa. Nou'n pas en pe lo introduction to law, ki lalwa ki nou servi Sesel, ki bann diferan lalwa ki kouver zot, e en pe osi apre nou pou al vwar en pe lo criminal responsibility e criminal liability, pour zot konnen en pe ki pouvwar zot annan e kwa ki fer keksoz vin en krim. Kwa ki zot kapab idantifye pour dir en dimoun in fer, pour dir sa en aksyon ki ganny punishable by law. E basically, pour zot kapab fer sa, zot bezwen annan sa konesans neseser, zot bezwen annan sa bagaz ki ozordi nou pe donn zot dan sa laklas, pour zot kapab al better deliver lo kote enforcement of zot bann law, pour zot kapab idantifye plis bann lofans. Akoz zot kapab idantifye lofans, me selman pa konnen pour dir sa i en lofans. So, souvandfwa nou bezwen al get dan zot Act pour nou sort of basically remind zot pour dir dan zot lalwa i annan sa, e pour zot kapab osi annan sa konfidans. Parler en dimoun i bezwen en pti gin konfidans an term konesans pour li konnen ki mannyer i kapab reakte letan i war en keksoz. Sesel ek Larisi in siny en lagreman pour ranforsi korperasyon dan domenn kiltirel, leritaz ek lar. Sete minis responsab pour kiltir le de pei ki'n siny sa lagreman e i etabli en plan pour zot travay pli pros ansanm. Gouvernman in dir ki sa pou kree plis loportinite pour bann artis e group kiltirel Seselwa kolabore avek bann partner Larisi. Sa i sirtou atraver bann aktivite tel konman parey legzibisyon, performans, festival e seminar. E sa lagreman i osi siport korperasyon ant bann lenstitisyon, mize, par egzanp, arsiv e lorganizasyon leritaz. An plis, tou le de pei i annan plan pour pran par dan bann levennman kiltirel enternasyonal. State House i dir ki sa lagreman i montre en langazman le de pei pour bati bann lyen kiltirel pli for e siport devlopman sekter kiltirel Sesel. Lo kote nouvel spor, dan foutbol, lekip Tigers i fer zot katriyenm viktwar konsekitiv dan Championship. Yer, lo Stad Linite, sa lekip i bat Northern Dynamo lo skor 1 lo 0 pour zot gout zot nevyenm viktwar dan lig dan 16 match ki zot in zwe. Dynamo, li, ki reste zis en match pour konklir sezon, sa i zot dezyenm defet dan zot dernyen senk match, e zot reste touzour trwazyenm lo klasman. En reportaz Yuri Buka. Lekip Tigers an roz ti antre dan sa match avek lentansyon pour vin fer revans lo lekip Northern Dynamo ki ti bat zot 1-0 dan match premye round. Match ti trankil ant le de lekip dan premye lanmwatye, kot aksyon devan gol ti vin dan rar. Me si ti pou annan en gol dan sa premye lanmwatye, ti devret vin lo aksyon 32yenm minit zwe, lo free kick leve par Gaël Bristol, la san markaz lo li, Errol Bacre war son lesey avek latet fini lo poto. Ki fer skor premye lanmwatye i termin 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye ti annan en pe plis aksyon devan gol, sirtou sorti kot lekip Tigers ki ti pe pouse menm pour rod sa premye gol dan sa match. Me dan 74yenm minit zwe, Dynamo ti merit pas devan lo skor, keeper Grayson Louis i tir lesey free kick tape par Georges Calo, lo rebound, Tolo Chua i met boul lo poto, Fabrice Dufresne osi i war son lesey ganny tire par keeper Louis dan gol. Dynamo pou ganny pini pour sa sans manke dan 88yenm minit zwe, ler ki Andrea Nandrasana, ki ti get danzere toudilon sa match, ti reste kalm dan kare, i met boul dan file pour fer Tigers fer viktwar 1-0 lo lekip Northern Dynamo. Sa viktwar i kit Tigers dan senkyenm pozisyon lo 28 pwen, avek de match ki reste zot pour zwe, li Dynamo, ki reste li zis en match pour zwe, i trwazyenm lo 31 pwen. Asistan lantrener lekip Tigers, Clint Naiken, i dir performans lekip pa'n alaoter, me lobzektif se ganny 3 pwen. Ozordi mon performans i pa ti tro alaoter, me selman manrmay in debrouye, nou kapab war nou'n kontrol Dynamo, nou'n mank en pe sans, en pe kler, me selman ya, mon kapab satisfe avek sa gol, avek sa win. I annan en ta keksoz ki annan pour nou aranze ankor, me selman la, reste nou zis de game, zis nou pou enjoy. E sa reportaz Julie Buchan i anmenn nou alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.